Куолу оратордар өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэһин дебата быйыл 120 төгүлүн Игидэй орто оскуолатыгар үрдүк таһымҥа ыытылынна. Күрэҕи педагогическай үлэ ветерана, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Россия бастыҥ учууталлара, грант стипендиата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, история обществознание учуутала Анна Варламова төрүттээбитэ. Тэрээһиҥҥэ 107 кыттааччы дьүүллүүр сүбэнньигэр үс тылынан сахалыы, нууччалыы, омуктуу саҥаран санаатын сайа этэн тыл этэр дьоҕурун сайыннаран, маны сэргэ дьиэ кэргэнинэн улахан дьоҥҥо диэн туспа салааларга арахсан күрэхтэстилэр. Төрөөбүт төрүт тыл тула атах тэпсэн олорон сэһэргэстилэр. Күрэх кылаан чыпчаала ааты Тааттатааҕы лицей үөрэнээччитэ Сахаяна Кузьмина сүктэ. Бүгүн мин Куолу диэн наһаа интэриэһинэй, сүрдээх киһини тардар, наһаа үчүгэй күрэскэ кытынным. Ол күрэскэ мин элбэҕи биллим, бэйэм курдук сахалыы саҥарар-иҥэрэр оҕолору кытта алтыстым уонна наһаа да дуоһуйдум. Күрэхтэр өссө даҕаны баар буоллуннар уонна бу биһиги республика наукаларын академиятын иһинэн тэриллибит тылы чинчийэр, харыстыыр уонна сайыннарар киини кытта салгыы бииргэ үлэлииргэ кэпсэттибит.